Beidh go chóla tú blin réal chuig second. Má hiid an bia ar a tála, tá sé cappa bheith sáil le ní má feochttar sóas tí bhíiste a chuig seconda, mar ní bheith am ag patagíní ar níos víris agus bacta gramú leis. Ach ó bhfuil aon bhunas le seo. Seo a fuair mar amach faoin réal chuig second. I ráhíad is a tí, chuid ólaí í cólaid ar tídana, agus leag si bia ára le saobh sin ama éagsúla. Fuair sin amach gur méid áirithe bacta idir bia, Comma ceach a scopa is a bheag sí suasa, a bhéad a méid bacter le hám. Mar sin, peag chun gach bí a suas cinál éigin bacter má lagan tú síos ar chrom chlo é, agus ní léan chlí go maisat cén sort bacter nó cén bhéad. Ag bráid a gynnal bacter, dhéadach méid beag an an duine i dhéna an tín. Fuair taidir í eile amach go mbíonn níos mó bacter ag dáimú ar bí atá tais, anús torri, ag gompar le bí atá cheadam anús pretzel. Fuair siad amach freisin go mbíonn tionchar ag a gcineál drumchló an áirlar ar ráta astaithe bacter. Féidir go gcuideach sé seo iontas ort, ach bíonn ráta astaithe bacter ar bhád níos ísle ag carpéid, i gcomparáid le tíl, cruach dósmalta agus ámad. Ag braid i cineál patagin, déadach a duine a bheith an tsin le nimhú bia. I measc na patagíní is minic ar cúis le tinas bia iompartha atá, norovirus, salmonella, campylobacter agus staphylococcus aureus. I measc na symptom is coitianta amháin is le nimhú bia atá, pian bhualaig agus crampaí, urlacán, fievrus agus tinas cí. Féidir nach nionn bia a thit ar an áirlar aon dochar chuit, ach tá rud amháin fíor le rá, tá bacter a chuil áit. Níl san céim bhéid nó céim cená. Is cuma má fucann tú suas taobh istead a chuig seconda, tá sean sáin go mbeidh patagíní air. Níl bia ar nús do chud lába, ní féidir é níochán. Má bhíonn amhras orthu díobh bhí céir de cheart chuid dúna, aontaíonn formhór na saineolaithe, mana bhfuil tú cinnte, cá amacha, ní fiú an risc a thógáil.